Nto me paisi nc'era chist'usanza, quandu facìanu i fidanzamenti, i ziti si ssettavanu a distanza, unu a levanti e una a ponenti. Pe giuvanotti d'ora è sturtanti, ncennu i genitori ddà presenti, pecchì ndi carculannu pe gnuranti, da vita dinnu ca non sapimu nenti. Sàrtanu all'aria, Diu pe mi ndi scanza, pari ca sunnu peju di serpenti. Dinnu c'avimu nui poca crianza, ca nci negamu li divertimenti. E parranu d'attori e di cantanti, di moda e di machini potenti, ma testa e cori i ndannu vacanti e di sustanza non c'esti cchiù nenti.